Ano daw, sabi ni Ferg? Kakalit din kayo dito. Panalo lang, 5 Galaxy lang agad. Nice! Nice! 5 Galaxy daw? Let's go! Wala pa. Wait lang dito. Teamwork. Okay, we need the 100% teamwork, guys. Ganawin dito, bro. Ito, bro. Barrel, bro. Medbay, bro. Linis medbay, bro. Last it, bro. Yeah, Candy. Lock in, yeah. No. Get it, Grammy. Let's go. Nice. Okay, down. Okay, gonna go. Rems, patay ka na, Rems. In front of you, bro. That's not, bro. Kaya mag-Tagalog. Ano? There is one buyer. Yeah. Let's go. Oh, wait. Medic button, bro. Coming, bro. Last it. Let's go, rooftop, bro. Dead, bro. Go rooftop, bro. Hi, bro. Let's go, bro. I'm not it, bro. Wait. I don't have that issue. Thank you, bayano. Nice. I'm low. Okay, medic. Picture medic. Oh, Thank you. Okay, I'm gonna wait, bro. Up. Just wait. Chill. Then? Akala ko. No. Stop it. Bro. I'm lost, gay, bro. Oh, no. Don't die. Stop it, bro. Last guy, bro. Oh no. We're last guy, bro. I will not breathe. Okay. Bro. We're last guy, bro. Meron dito, sa baba. Ano dito sa baba, akin. Pero walang shotgun. Gusto mo shotgun? Changing mag. Wow. Rooftop, oh. Enemy down. Enemy. Shotgun po dyan, pre. May shotgun sa rooftop. Nawala siya dong. Aray ko! Sa third floor, may shotgun na dito, third floor. Okay. CR tayo. Kaya natin mahulog CR. Okay. Kunin ko lang to. Sunod sa akin. We like you, love. Thank you for the Changing mag. Second floor man. Nakakalat. Wait lang, papatayin ko lang to. What if I'm gonna get loaded? CR? Sabi sa Changing CR mag. lahat. Cover me. Ayun, dyan na yun. Doon na. The zone is zoning, bro. The zone is zoning. Wait, man. I'm gonna coming ni man. May medic tayo. Oh, yawa. Lagi mo one tap. Sabi sa katabol. Pasok dito. Father. Mag-medic kami, father. Okay, malay pa. Aray ko. Nice teamwork, man. Nice one, bro. Changing mag. Cover me. Uy, don't mura. Loko pa din. Hindi ko na. Medic, bro. Ano, No medic, bro. Malapit na paraan. Father. On you. Nice one. We need to go, bro. We need to go. Oh, guys, Aray ko, sa taas. Rooftop.
You need to up me. You need to up me. I'm the medic. Medic ha, medic ha. Okay, okay, okay. I have Ay, medic. oh I my have medic. God, I get the upgrade. Oh my god. Medic bro, medic bro. Oh my god. Changing mag. I get the upgrade. Oh my god. Oh, there's a red. Wait, gold. Box, good. Okay. Come here. I'm gonna get it. Gonna go there, I'm gonna there. No upgrade, bro. No upgrade, bro. Oh my god. Come here, run. Enemy down. Okay, need to go, bro. Bro. We need to go, bro. I have a vehicle, bro. I have a vehicle. Low. That's a low guy. You want to go? Let's go. Let's go. I have a vehicle here, bro. I have a car. We're going. Full charge. Come here. Full charge. Oh, so many people. Okay, Outside. Let's go. Join your brother. Nice, let's go. Let's go. Full charge. Ah! Takbo! Nice. Nice. Kupal ng mukha mo talagang kami pang ano ha. Ginate-keep mo mag-isa mo. Let's go. O, pwede dito. Ubus na tayo dito. Left side kami, father ha. Sama ko si Remy. Tingin sa akin. Gay, dyan kami. Gagawin ko shield to ha. Defender ah. Apol. Sila bro tumatakbo. Last guy ata siya eh. Wag kong patayin, last guy ata. Last guy. Diba? Tumatakbo kung hindi last guy yan, pamapalagyan eh. Last guy ata, father. Dito. Reloading. Sila banta, tarapan natin ito. Bra. Mede pa. Didikit natin. Yung loadout mo. Enemy. Ito. I'm just kidding, bro. Dalawa na saan? Yung gold barrel, pre. Ay. Mantak ko muna sa akin, boss, sa kaga. Rakit, patay! Aray ka! Alis ba yun o? Father, sa likod mo, father. Sa likod mo. Nice. Changing mag. Cover me. Zempro, oh no. What are you doing? Karam na lang. Sama tayo nila. Ito. Dami oh. Ito, may loot. Ang dami oh. Paldo. Grabe to. Ang gulo, na sniper ako, father, rapabul ako. Rapabul ako, pre, promise. Na-snipe lang ako. Ay, ang dami na nakatingin sa akin. Dito namin. Smoke in. Hawak. Ay, so, pre. Nangitog ko, pre. Nice. May bababatay niya. Kakagi, tinatamaan tayo, Rems lang. Hindi, di ka kita. Pero tinatamaan nga ako sniper, yung masama eh. Dito, backup. I'm hurt. Sa akin, likod. Last game, man. Likod. Gay, dyan ka lang, Winter. Kaya. Hold it, Cardel. Jonathan, hold it. Ay, Samaras, no, Winter! Kunin mo na, sugudin mo na, Winter. Okay. Ay, out, last kaya. Nice one. Nice one, Jonathan. Uy, last guy ako! Hindi ka last guy. Tara, Winter. Wait lang. Patay ka nga dyan, Winter. Dyan ako sa'yo, sa likod mo. Sarap. Patay ka na isa dyan. Nice one. Okay, tuloy mo. Dong, marami dyan. Ilalim ng tulay. Marami loot. Dami dito. Ilalim ng tulay. Marami loot. Sinal ko dun, pre. Enemy down. Bulag Enemy. We are back again.
Pwede dito. Kaya namin hold to. Dito na kayo sa amin, pre. Kaya namin hold dito. Oo nga. Reloading. Going ball. Patay si Manta. Airdrop is coming. Kanina pa yan eh. Balik yan eh. Lang focus ako. Wala namin manalo. Dami naman yan, Tetok. Ba't kanina pa sa Maris yan? Sino ba tayo, Tetok? Reloading. Digod, Winter. Ready ka ba, Dong? Dito sa amin. Tetok, love muna. Dito lang. So, yun. Nice, Andong. Dito kayo. Hindi, puro ko ito hindi ko. Gugulat ka pa ha. Pumipi ka buka dyan ha. Saan galing yun ng arma? Tara ka. So yan, Tetok. Tarantado! Puro pistol yan ah. Tara, gusto to. Bagay, kawawa sa amin ni Tetok to. Hindi pa ako nakamatay. Puro ko kasi ito. Last revival na pre. Oh, dito kayo. Sa likod ah. Nice. Sige kayo namin. Bata na tayo namin. Dikit na. Bantan sa harapan mo. Sa nilalim. Ilalim ng ano, kring. Bantan. Changing Idependeran mag. lang. Dog. Dami dito. Ah. Uy. Sa likod dami naglulot ha. Hindi ka maglapag-desperado dito. Tara. Binabahan kayo, Pater. Dinadapahan kayo, nililikuran kayo, pre. Grabe naman mag-drone yan. Likod mo ito. Nice one. Nanaribabil. Tara. Dikit dito. Kring ah. Bayo, Ano yan? basta pa. Defenderan ko. May depa ko rin. Mauna. Paano kumulit, boss? Vlog. Oh, wait lang. Di ko trip yung tunog dyan. Tara na, dog. Dami, pre. Don't. Gagi, grabe to. Dami. Ano, tawid. Miguel. Lahat may board. Wait lang. Kalma. To, bratatat, Father. Ano mo na? Gagi, nakalabog yung ano. Tara, may board lahat. Kanan, may pwede i-ground ta. Tao sa akin, Teresa. To, pwede to. Tara, May spatter. Spatter niya sarili niya. Patay siya. Ito dito kalaban. Enemy. Ay, yari ka sa akin, pre. Tara, gatekeep sa likod ah. Yari sa akin to, pre. Gatekeep sa likod. Titignan ko likod niya. Parade kayo dyan. Ako titingin sa likod niya. Ay, tuwan dyan to. Batay isa. Tira sa akin. Ano, sa kanan no? Ay, may na-desperado. Desped. Likod. Yeah. Watak na. Picture ako to, pre. Picture si Goody. Doon. Left side. Ilog. Left side. Ilog. Sa akin, tingin. Meron tayong grand petak ha. Iwag ito marit yan. Kanan na lang tayo. Pangit yan. Bakit na trip? Bad trip yan. Pangit yan. Sniper oh. Ito, meron sa kaya Father. Pushing ako. Magdedep ako dito. Harap. Kaya madedep ko to. Sana. Patay na. Oo nga, si Maris, pangit ng trip nun. May right tag dito, no? Right tagin ko nga. Ano ba? Tara, busin na to, pre. Kaya naman na to. Ilan na lang to. Nga.
Tara, Kuya Tox. Punta ka dyan, Kuya Tox, ha. Wait lang, Kuya Tox. Magdedep ako, Kuya Tox. Wait lang. Defender mo. Magandang defender, ha. Ayan, nabulag na. Ito po. Ayan po, kanan po. Tuloy ko. Sige, tutuloyan ako. Sige, kaya yan. Patuloy ka na, itaak. Tinaman. Panalo niya. Tataat niya. Tapos ko, ito ang... Tatlo na lang. Kay Father. AB. Nakapag-AB pa. Patay. Tatlo na lang. Nice!